Lu harus ngelawan si tuan tanah. Gue empet banget tuh sama dia, apalagi sama bininya tuh. Wih! Eh? Gue lagi ngomongin biar dia kagak ada urusan sama mereka. Lu malah ngompor-ngomporin. Eh, nggak apa-apa, Bang. Dia kan ngebela kaum yang lemah. Setuju gue. Yaudah, encang encing, doain aja aye, biar aye selamat terus. Amin. Tiap hari encang sama encing ngedoain lo, Tong. Terima kasih ya, udah jadi pengganti orang tua aye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Keket datang. Petai muda. Bang Jampang. Udah duduk makan bareng. Iya. Ngapain lu tawarin? Ah, udah nggak apa-apa, Cing. Raga ya? Boleh nggak aku minta tolong sama Raga ya? Ah, boleh dong. Minta tolong apa? Boleh nggak keluar dulu? Sumpah.